yini nani hlalani phansi ke hlalani phansi yini nani if sizayiwina lento kaMkhwanazi kuzafuneka in every video sifocus emntwini oyi-1 yabo kuzafuneka sifocus emntwini oyi-1 okhanqulwe ngegama nguMkhwanazi otherwise asizoyiwina yonke lento sizama uyenza so kuzafuneka sifocus emntwini oyi-1 sive ba uMkhwanazi uthini ngalamuntu kule ivideo ke sifocus kubheka icala ava sifocus kubheka icala kule ivideo uthi uMkhwanazi ngenye imini ke ngoku uthi upha eDurban head office yava abane meeting yabo phaya ke ezabantu abasesipoliseni uthi wathi esahleli kulo meeting ke esa-attende lo meeting ke nezinye colleagues zakhe uthi iringi phone yakhe xa esithi bheka icala yabo uthi hayi angayibambi uthi phinde iringi phone yakhe esithi bheka icala ayinike colleague yakhe nyani iphume cabe iyophendula ke ngokuba uGeneral Mkhwanazi usemeetingini kwathini yabo hayi fine uthi uGeneral Mkhwanazi hayi khangalinde ke ngokunoba iye yaphela mase meeting uthi khangalinde noba ubheka icala fonelwe back kuyokudu enye call bheka icala again abamba uGeneral Mkhwanazi hayibo former minister abe esithi former minister hayi man ndikufonelela into yokubana ndifuna undithethelele ku-General Khumalo yabo uGeneral Khumalo ke ngokucaba ngomnye wabantu abareporta apha kuMkhwanazi so now former minister Bhekicele is approaching uMkhwanazi in a way yobana as umuntu oreporta kuwe I'm feeling the need bandi contact wena qala but at the same time ndifuna undithethelele kuye uzama umconvince yabo sithini isicelo sika former minister Bhekicele sithi yena as minister Bhekicele uapproach iPremier of Gauteng yabo yamcela ba kukho icrime afuna uyilwa endaweni ethile and ngoku ufuna yena Bhekicele abe yileader yalo division or whatever ke andisazi kazi into zasezipoliseni ezabe isilwa lo crime so ufuna ke ngoku ukhumalo lo ureporter kulomfo ba aresign ebupoliseni azoncedisa yena Bhekicele alwe le crime yaseGauteng yava kutsho ngokucela utsho efonini up kuMkhwanazi yabo uthi uMkhwanazi hey aqonda ba iyamothusa man lento because kaloku ucele elaxesha beyiboss yabo meaning that when he was a minister ebengamthandisisa uKhumalo like every chance he got ebesenza sure ba wonke umuntu uyayazi ba uKhumalo akakho right kwathini so imothuse lento yabo abebalisela ke ngoku ezicolleagues zakhe ezilapha naye kule meeting naye ba hey man guys itheni into ndiyothuka because ndifumana icall from former minister Bhekicele uthi ufuna usebenza noKhumalo and yandothusa lento kwathini yeye nabo bothuke bayibo ebengamva nje ithini ngokulento yabo but ke bonke baqonda hayi maybe he had a change of heart okanye mhlawumbe ubone ezo skill asibonileyo kuKhumalo kwathini nyani bayiyeke nyani ke ulomntana uNhlanhla Mkhwanazi as umuntu othunyiweyo nyani afonelwe uKhumalo baKhumalo hayi man ndifumana icall apha ku former minister Bhekicele uformer minister Bhekicele uthi ucela ba wena uyosebenza naye endaweni ethile niza kwenza into ethile so kuzafuneka uresign apha esipoliseni for 5 years and then after 5 years ke ngoku ungabuya because caba lento abafuna uyenza abafuna irun for like 5 years yabo hayi nyani kuthiwa hayi aphendula uKhumalo ahleke athi omnye hayi bo wahleka fondini athi omnye hayi uminister akakho serious athi omnye akakho serious njani because mina ngokandifonela eserious athi hayi wethu akakho serious ungayithathi serious lonto yakhe leyo yabo ireason yoba uminister ibe kanti uyandifonela kukho icase endisebenzayo against Khan yabo caba uKhan naye sebupoliseni ngabantu basebupoliseni ke guys andizuyazi ba ngubani ubrigadier ngubani umajor general andizuyazi ihierarchy yasebupoliseni please ke ningabe nisithi hayi ubani bani yena into ethile but uKhumalo ebesebenza icase against uKhan yava so uBhekicele yena ngozama ukhupha uKhumalo ke ngoku ebupoliseni ebeyazi ba la case izawunika omnye umuntu okanye la case izawudrothwa kuba uKhumalo engesekho yabo so axelele lo mntana uKhumalo
axelela umkhwanazi ke ngoku le nto uba hayi umkhwanazi ihamba kanjena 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 le nto. Yeyi othuka umkhwanazi. Othuke uthi ekothukeni kwakhe wanomsindo. Uthi wanomsindo. Uthi akhange ndibe right. Uthi ndayiqonda loo mini uba yeyi mandizikhuphe kulo uteketayo. Mandizikhuphe kulo uteketayo because kaloku that means naye ukuyo yonke le nto and mna bendimthembile. Caba nyhani ke mhlawumbi ngoku bebesebenza bonke nyhani bemthembe nyhani. Yabo? Kanti bendimthembile ngoku xa izawuqala enze nto naye athini that means naye ukuyo yonke le nto yobukhruku. Uthi wabuzikhupha kulaa mntu uteketayo loo mini. Yava? Masive ke ngoku phinde ke ngoku lo mbhuti lo uBhekicele aphinde angene ngento yoba yena usende okay uKat Matlala niyamkhumbula masuvusi uKat Matlala lo ukwaba kulo lo yes lo senze ivideo yakhe previously ke usendele i-estate xa behlala kuyo okanye some sort of hotel, I don't know what it is, into zabantu aba-rich. Usendele i-head of whatever department wamxelela uba kuzawubakho itshomi yam and i-business partner yam ezawuza apho. He's the former minister Bhekicele. Uzawufika ngemini ethile ndicela nimhlalise e-penthouse yam for as long as he wants. Itsho i-SMS. I-SMS ayiyi kuBhekicele but i-SMS isuka kubani? Isuka kuVusi Kat Matlala, umnini penthouse. He's the owner of the penthouse. Uyisendela abanikazi behotel okanye whatever, the boss yalapha ehotel okanye manager ba ize iyazi ba uBhekicele uzawufika and ke ngoku kufuneka be-release izitsexo ze-penthouse because uzawuhlala phaa. Yabo? So that ke ngoku confirmed it for umkhwanazi ba ubizwe as a friend uBhekicele nguVusi Kat Matlala. Wabizwa as a business partner. That means zikhona into abazidibanisayo bona bobabini because they are partners in business. So ke ngoku that means ikhona into ebadibanisayo. So kangoku kulapho ke ngoku umkhwanazi athi bendi right nyani uBhekicele is involved kule nto because uVusi Kat Matlala waziwa ngoba iCrook. Yabo? Waziwa ngoba iCrook. Wena ubuyi-minister of police but you are a friend and a business partner to iCrook. Izawuthini ke ngoku loo nto? Ilapho ke kaBhekicele bandase. uBhekicele unezo zityholo zinjalo ke kule nto kamkhwanazi. Akutsho mna ke guys, kutsho umkhwanazi. Ningayijiki ngoku nithi hayi kodwa ubuthe yonke le nto ayithathwa ndim, ithethwa ngumkhwanazi.